Nih abang-abang pompo sebagai penghantar, kita kudu lihat dulu sebelumnya emang ada apa sih di episode sebelumnya nih di Mengejar Cinta Dewi. Ayo dah, buru dah, kita satrunin bae dah. Yuk, yuk. Ini. Lah, emang berarti gua kagak ganteng. Lah kagak. Colok mata lu nih, anjing. Ngomongin Waldon, Ron. Lu ngapa? Lagu lu pra. Ya? Muka lu tuh peres bego. Eh, diem lu, muka lu muka tampolan, mau gua tampol. Ye, nih. Lu gua tampol. Lu Gua tangkis pakai suntik. Ya, ya. Eh, lu jadi lagu-lagu. Saya keseneng lu. Bagi dua aja, bagi dua. Bagi dua. Bagi dua. Oh, enggak, aku mau menikah sendiri, duit mah rezeki. Ngapain gua bagi-bagi lu? Goblok, biar kambing biar kaya. Lu kocak, kunci cicak. Kata, Biar mana sih ya? Orang kalau pegang HP sih lagian. Banyakan pegangan begini nih. Sampai HP aja kalau pegang. Hai, bener bocah lama banget. Assalamualaikum. Buset. Gila lu kali, Bang. Kelebihan gua. Lu yang bener-bener aja kalau Bang. Kaget gua bang, kaget iya. Lu lagi kalau datang jangan dari situ lah. Panik gua. Nah, gitu dong. Lama banget lu gua tungguin. Iya, lu ngapain nungguin gua? Enggak, lu lama banget datang. Emang lu kalau main kuat tanah mah? Eh, Bang, Bang. Iya. Gua kalau main jedanya maghrib doang. Eh, udah main bola. Iya. Tapi gua bilangin sama lu, Ngapa? lu kok keluar jangan dari jendela. Emang apa? Ya serem, ngagetin, kalau mau keluar di perut. Dalam mulut. Gitu. Lu nggak ada tahu-taunya, Bang. Apa? Gua udah kebiasaan gua kalau keluar mah di dalam gua. Wih, nggak jadi tapi. Iya, nggak jadi, gua mah hebat. Serem lu. Nggak baik. Hah? Begini gua butuh buat wadon. Gua mau cerita Apaan? curhat. Ya ilah. Curhatin apaan sih lu? Hah? Lu lapar? Weh, Lu punya duit? emang gue curhat soal lapar? Kagak, ini gue pengen curhat ini. Ya lu kan lagian biasanya kalau lu curhat kalau nggak minjem duit, ya lu lagi lapar, udah. Lu kagak lihat pisan tapi ini gue muka gue lagi begini. Ngapa emang? Waduh. Elah gaya lu. Iya. Siapa? Yang kemarin? Kepikiran pisan lu gua. Kepikiran doang kagak kenalan gimana? Kita cari tahu kali ya. Ya lu mah kalau demen, kalau lu doyan ya lu kenalan lah. Jangankan kenalan Lu bang, tahu. gua gadoin. Bujuk, Iya. Om sambel. Lah, bis jauh ngulek ya. Iya, udah gua kenal. Bantuin gue tadi. Ya ayo, Iya. siapa tahu lu bisa ngerujak. Rujak. Rujak bebek. Cingur. Rujaknya gue makan, bantu gue bebek. Wah. Udah, jalan dah, ayo dah. Ayo. Kok naik motor gue baik. Aduh. Rumah yang pojok liatin tai. Gua pengen mojok nyolok-nyolok Dewi. Masya Allah Dewi, sayang, ayang embek, Masya Allah. My eyes, my heart, Masya Allah. Dewi lucu bener dah ah. Lagi mantep banget lu begitu. Eh, lagi mantep be apa lu? Bujuk, Bang, Bang. Ah, apa sih lu ganggu orang senandung be lu ya? Ah, kagak doyan gua lu ganggu-ganggu. Nyet nih bukannya begitu ya. Cintaan ini gua. Ya. Dari zaman ngaji sama Bu Joko, lu beraninya lirik-lirik doang. Bujo. Kagak berani nembak. Karena dulu gue fokus sama Allah, gue mengejar Allah begitu ya. Gue pengen sholat rajin. Iya. Cita-cita gue sebagai ustadz, terus Iya. habis itu jadi presiden, Hmm. gitu. Emang begitu dah. Cuma sekarang gue jauh banget ya Banjir sama banget Allah. ini muka saya. Emang, maaf. Gue sekarang lagi jauh banget ini sama Allah ya. Bujuk. Ngeri gue. Salah pergaulan lu mah. Salah pergaulannya gue temenan sama lo, goblok. Temen lu siapa? Iya, Selain gua. ya, lu sih. Ya kan? Iya, lu Ya, doang emang bener. temen gua. Emang begitu adanya, ya kan? Ya. Gawe lu. Ah, lu nggak Gawe. gawe lu. Bukannya Gawe. nggak gawe nih. Terus Kagak kola kan kita? kagak kola. Kagak kola kita. Bagaimana mau kerja ini? Nih, dulu gua kola ya. Dulu gua kola. TK Makmur. TK ya, TK doang. SD. Kagak sih gua. Kagak kola gua. Ini dari SD bang, kagak kola kan. Gawe ini ya, gawe, gawe. Aduh. Cuma lu kagak cocok kalau lu gawe mah. Lu kagak cocok. Kemarin lu gua suruh jagain rumah nih. Malah tamu lu gigit. Goblok lu mah. Lagi dikata kayak anjing kali gua. Begitu mah. Lah emang Emang cuma salah gua sih emang. Gua kagak apa ya? Kagak naruh gitu di depan rumah gua, awas bayam galak. Ini salah gua. Bayi melemes, Bang. Ya emang lu lemes ah. Ya udah begini adanya. Iya begini ada yang begini. Udah cabut yuk. Cabut lah. Udah. Gue pengen banget marahin Dewi ini, gue pengen lihat dia cinta kasih Yaudah, gue. yaudah kita cari dia. Ya, Ya. berisik lu. Bro. Tunggu ya. Ayo, ayo, ayo. Macam bos aja gue yang bawa. Kan sih gua bos lu. Motor siapa? Motor lu. Gue kangen banget ini sama Dewi. Gue pengen ketemu dia. Gue pengen nyolok-nyolok. Iya. Soalnya Dewi kan gede. Gede apanya? Semangatnya. Oh, semangatnya gede. Bulat. Woi. Siapa itu? Temen lu? Tahu. Kagak. Bongol. Udah. Udah. Pokoknya kita langsung temuin Dewi ya. Lu diem bae. Nah. Sip. Oke. Bukan gua sama dia. Ya. Astagfirullahaladzim. Goblok banget ya orang-orang. Jagoan lo. Apa? Ini sendal mana lu? Sandal. Lu. Motor gua nih. Ini motor gua rusak lu gembel anjing. Motor lu lebih gembel. Apaan motor Dragon begini Dragon? Dragon apaan kagak tahu Dragalon. Motor gembel sampah sama kayak orangnya. Emang bener. Lu kalau nih motor rusak, emang lu mau tanggung jawab? Tanggung jawab apaan? Ya lu anterin enggak lu jadi ngecengin gua lu. Lah lagian kan Dragalon. Ini gua muda lu. Emang di motor cacat, gue setuju sama temen lu. Adu band sama Patikan. Apa Patikan? Kan apaan? Vario Petakilan. Ini enggak tahu lu. Apaan? Astaga. Apaan tuh? Astrea tanah Ih, Motor lu gembel sama kayak orangnya udah. Ini antik tau nggak lu? Antik tau nggak lu? Bengkel Harga 50 Antik, juta ini antik, motor. antik. Muka lu kayak candi. Rem di gua. Ngapa? Bengkok. Eh bodo amat emang gue peduli. Nabrak gua. Lah bodo amat. Ya udah ini gimana ceritanya ini? Cerita cerita udah cabut ah, kagak jelas lu. Kagak jelas. Eh, ngapa emang? Suka gua. Sekolah ini. Bangkus. Dia mah kagak ada tau-taunya bangkas sekolah. Muka lu gua garuk pakai bangkus ini. Kalau gua rawat ini. Gua mau nyamperin ayang gua mau nyenun. Awas lu. Ya, apaan? Muka lagu lu, Pak. Muka lu aja begitu pedes gua ngeliatnya. Iya. Ada wadan mau malu. Eh, emang dia mah pedes goyangannya nguleknya gua. Udah awas lu. Sotoy buat gembel. Ganti dulu. Bocah, Ramdis, Ramdis, bodo amat. Wah, gila. Lu. Dah tuh bocah songong banget emang ya. Kagak ada Songong tahu-taunya sama gua. Emang kagak tahu sama lu. Songong emang jatuh. Bocah kayak dia 10 biji. Ya elah. Ya elah. Mukanya kayak pasir. Makanya kagak ada naik motor Dragalon ya kan. Asli. Elah. Bahasanya palanya. Bocah, hai banget. Eh, bocah mau nyamperin orang dia kayak punya aja. Tapi gua curiga, Cok. Ngapa? Siapa wadonnya ya? Kok ada yang mau sama lengkuas begitu? Kita ngikutin. Satronin kali ya. Bisa. Ayo. Nah, Yaudah, kita ayo. gabut juga. Ya udah. Jalan deh, udah. Ah, rem gua bengkok itu. Dari trauma kan baru gua ganti jadi rem di sini. Sendal lu ngapa lu pungut lagi sih? Emang jelek gitu? Ya. Oh, kayak muka lu, Bang. Bagus ya muka, Muka lu geradakan, ayo. Muka lu udah bolong-bolong. Lah, ilah, ilah, susah banget. Ya, lu ah. Karetin lagi kayak nasi goreng. Allah, karetin gitu aja. Nah, apa sih emang? Karetin gembel. Jangan pegangan apa? Ah. Mana itu bocahnya? Kagak, gua mah heran. Apaan? Emang bocah kayak gini bisa dapat wadon? Nah, gue juga. Kayaknya mah nggak bakal dapet. Kagak yakin gue, Bang. No, lihat lagunya no. Motor urakan. Bocah gembel sih. Masih mending kita nggak punya duit. Ini mah gembel. Nah, bocah kagak pernah ngenyem bangku pendidikan begitu. Iya, cuman gayanya lagunya kayak anak-anak maksa gitu Iya, ya. kayak anak ini, kayak anak gaul gitu, Nggak Bang. tahu maksa, tapi kata gua nggak punya sih dia duit beneran. Kagak, ini juga paling ceweknya cabe-cabean Madrid ini, Bang. No, diam lo. Lu jangan ganggu gua dulu. Iya, jangan lama-lama lu. Masih mawas lu. Dulu apa? Oke. Gua kagak ada peci lagi. Matiin dulu motor sosokan pisan bocah. Pagi pagi bapak lu dah gua pakai ya. Ganteng lu. Liatin aja. Lo liat pakai topi pancing. Nah, sih emang? Minta sumbangan kali ya? Iya. Ini bukan pacaran, sumbangan kali. Gembel ini. Iya, gembel ini. Masya Allah punya Sebastian. Lu mau nyeturin wadon? Hah? Lu mau nyeturin wadon pakai gari anuan, topi pancing. Makanya kagak Enggak nyetel, lama Bang. kali. Nggak nyetel banget bang baju. Ya, ungu. Set ya kayak Janda kali dia mah. kayak ubi. Ya kayak ubi jalar, ubi jalar. Assalamualaikum. Bukan Om. Kenapa bang? Enggak, mau nanya Neng Dewi sendirian aja. Iya nih, Emang mau kemana? mau ngaji bang. Mau ngaji, kalau abang imamin mau kagak? Mau kagak kalau Neng Dewi abang imamin? Bang, bang. Taruh dulu. Orang temennya ngapain mau ke siana? Iya. Iya. Taruh tapi kagak kelihatan ini. Wadonnya siapa sih? Coba, coba, coba. Neng Dewi ngaji di mana? Di masjid sama teman-teman. Sama temen? Iya. Belum ada yang jemput ini? Belum, paling nunggu teman aja jemput. Tuh temen jemput. Abang bisa sih nganterin, cuma ada bawa piaraan tuh. Jadi kita ketemu di masjid ya. Iya, boleh. Ya, ya udah abang duluan ke masjid mau rapi-rapi biar ganteng gitu ya. Iya, Bapak Mahrum, Bapak ya. Hati-hati ya bang ya. Diam, diam. Cabut lu. banget. Neng, abang cabut ya. Iya, iya. Assalamualaikum, sayang. Sayang. Sayang, sayang lu. Heboh aja lu. Ngurusin hidup orang. Sayang lu, Ini anak nih tas orang, lu nih. sayang Ups, lu. sorry. Nggak jatuh lagi. Udah yuk. Udah ya. Bang, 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 bang. Ono yang kemarin itu mah bang. Mana? Ono yang lu doyan. Ono. Wah iya. Yang kemarin. Wah, kagak bisa ini. Kagak bisa ini. Kita gua tahu. Gua deketin gua mah. Mau sampai kapan juga gua deketin tuh Wadon. Meninggal tuh orang tuh bocah tuh. Yang bocah gaya-gayaan banget bang, jelek Udah, aja. emang dia orangnya. Untuk apa kau selalu begitu? Untuk apa kau tetap cemberut? Tak usah kau pikir, tak usah kau urus. Biar saja dia pergi berlalu.